prif ffocws y llun yma ydy'r cylch yn y canol. Ac mae'r cylch yn y canol wedi bod yn elfen bwysig iawn o gelf orllewinol ers canrifoedd. Ac mae'r saeth yn arfer pwyntio ni i ganol lle dyn ni, ganol y llun. Ni sydd yng nghanol yn bydysawd ni erbyn hyn. Pob un ohono ni, fel unigolion, dyn ni yn ganol y bydysawd cyfan. Ac be dyn ni'n neud efo'r bydysawd yma ydy llenwi fo efo'n meddiannau ni a'n dillad budur. Mae'n byd ni a'n bydysawd ni yn llawn o ddillad budur. Ie, dwi'n meddwl bod y hinge a'r washing machines gyda i ochr arall i'r hinge ar hwn yn y llun. Swn i'n mynd i gallu cael y hinge fi ochr yna achos oedd y wal yna yn doedd. A wedyn, ie, dwi'n meddwl pan maen nhw'n gosod nhw, maen nhw'n rhoi dewis i chi, da chi'n gallu rhoi nhw unrhyw ochr. Dwi'n cofio'n iawn, mae blynyddoedd nôl. Ond mae'r seal un fi yn wahanol lliw. Na, falle achos gofod fi gael seal newydd. Mae gennau gymaint o amser, nath y seal ddechrau gollwng, a wedyn mi ges i seal newydd, a dyna pam bod o liw gwahanol.